Thaniel tini langma chokha, koita rogo langma chokha? Ang bo gori naijakliya. Ang thumani sijaka, sijama ulo ang ani ma babu bai kisa phone kok sai tongphuru hwnkhe no phone phaikha. Tabuk buma ano khaprum thango bachai him gate se khulukya ko. Phaigadi, phaigadi hinwi khe tabuk aro tongnai bono mwrwknai tini horo khe bini thago mwrwk ayang Joyram Mondirni. Bumani, buma ma khe o thwinai Thaniel hwnkhe thago. Hwnkhe ano sao bachai kok sagradi hospital ni phone sokai. Hwnkhe bono chwng emne kok sariya, kok wngkorok hwnkhe buma fit lelengwi thango hinwi khe ang sao no hinwi ang no phone naka. Hwnkhe ano sahoro rugi ba machine off wngwi thangkha. Hwnkhe khi bo kuphurwi tongkha. Hwnkhe doctor no thang saimani wngkorok bo sao khi kuphurwi tongkha hinwi. O bo o rugi no ta hwnkhe kwrwi kha hinwi sao. Hwnkhe bo a doctor no saima ulo ta amtwi hinwi chwngno phone khai horo ta. Hwnkhe chwng tar bade tak tam sa hinwi sama kun salaiya kho hinwi sao khe. Tai kisa tongkha no bor sao doctor sai rwbaikhe thwikya. Thwikya hinwi sakha hwnkhe chwng para o, o thwinai bini yong tai masa no rihin laikya chwng aphuru khe. Puya thwi se thangkha hwnkhe tak tang khainai thwikhe to thana nanglainai. Amtwi hai rok salai gra kha ta, hwnkhe lukurokno chwng parani borok rokno takhuk bukhukno chini borok kwrwi kha thwi thangkha hinwi khobor rwlaikha, motha rogo saho laikha, omo hai kha. O, miya o kaisa chwng mangpili mankha, twi rajani borok rok nokni nukhungo phaiwi tamo kok sapai ba bobo hai naisikmung naisigwi kok Borok sao, chwng to chubana se phaio, tei norok bai kok bwtwi khaina bagwi phaio. Hwnkhe chwng swngrwkha aphuru norok bwswk support khai chwngno. Nokni je, nokni parani borok norok thik chwngno chubana phaikha kaham kok. Maya doya wnglaiwi omo hai khe chubalaina thikno phaikha. Tamo khai norokni je parani borok je o je tabuk photo manwi tongmani obo kubui da chwng kintu bumung saya kho. Borokno mobile twi phunukha. Chwng bumung saya sini no borok bumung sakha. Ang ta aswk muitu rok marwkya o wngkorokni. Hwnkhe borok samo o borokni bumung khuita mo phana se, mo phana se, aphuru khe chwng borokno kunu sana nangliya da chwng sai mankha borok o borokno chwng to kwbangma se chini je news nai tongnai hinwi joto sai manjak o borok bumung khe chwng borok sai rwkhe to chwng bong bukhuk bai per khai tei swngna nangliya bumung o Somendra da hwnkha mo. Tei kaisa tamo se hwnma muitu maya wngwi tongkha miya o photo Santosh bo borokno sao hwnkhe tei masa to bumung photo rok kwrwi kho bumung tongphano chwng borokno koikha norok aswkno chwngno support. Agobo kwrwi khuba chwngbo borokni nokna aswk jatiya parani si ganarokni chwng aboni bagwi khe chwng toro tong songphuru borok obono phat khe gosi maliya. Ang kubui chwng bisa khaio kaisani photo le tei kaisa bwrwi rokni yago tongna bo kok ya se. Hwnkhe tobo chwng salaikha, o chwla rokni yago hwnkhe le tophano tongkha, hwnkhe jodi norok manwi tongkhai chwngno rwdi, norok khogwi tongbo mo manjak sinaino tong tongkhe bai teibo chwng justic naina bagwi boni photo no mankha hwnkhe ba kaham khe chwng kam khai tongo hwnwi obo hai sarwkha, hwnkhe borok rang yaphar kwlangkha. Eko kha khamjagwi kabwi rokbo thanglaikha. Khoroksa borok bwrwi rok khe jotoni se maya gwnang ba. Bobo bo khaimaya ba jotono maya wnglaio, kaplaio. Chwngbo manwi nao abono no omo hai kha. Hwnkhe tei kaisa bumung bwthai tei photo riwi norok thana o nokha salwi thangwi case rimani bisingo. Tabuk jorti khoroksa bo majra berjak hai khe ba kok silchakjaknai rok. Tabuk jorti arrest khaijakya. Obo hai, bobo hai uansuk, tei norok taisa thana da thana nangnai, na police ni da daitw kwrwi hinwi norok uansuk? Chwng to thana o thangkha, FIR khaimani, FIR copy nahama ulo. Chwng thana thangkha tei waisa. Chwng para hall bwrwi rok bachaui thango. Chini case rwmani 3 din wngwi thangkha. Just chwng saimano chwng rugi twlang thangkhaino bono case khaijakliya. Chwngbo yang yang pailaiya. Buma bai ang thangjajao. Hwnkhe chwng kwnwi bahai khe chabwi manai, bahai cha maya, chwng kunu palmaliya. Police rok chwngno aro swngo, doctor rok bo norok case khainai da. Khainai to khainai no. Hai phano chwng tabuk jora chini guardian rok teibo phaiya kuni bagwi chwng chap maya kho, hwnkhe chwngbo kaisa gram ni support nango. Chwng sak sak uansukya wngnai case rwui chukya kho. Chwng kaisa chini ayang rokni borok rokni support nangwi rwano hwnwi phaikha to hwnwi naisinglaiwi chwngno kaisa chini takhuk bukhuk kuthumlai salaigra kha. Bobo hai khainai chwngno to case rwna, mo to case ni mamala. Chwngno to bini treatment khai joto report manbaikha, tai sajak borok nokni borok khasangno thangya. Chwng operation khainani hwnwi ready khaima poncho se borok khai maliya. Mane bini mokol se khulukya wngkha bahai khai manai, kaisa to sisajak wngna nang bwle mokol phano. Abo se kam khaiya khe khai maya hinwi saui chwng to emne bwkha bo thwilaijak. Tai chwng ekdige buma bwsa chap maya, tamo justice naui chwng hamnai. Obo haini gunui chwng er pore khe ang nogo phaikha, ang hospital o 4 din tong phaiwi nogo hailaikha, nogo phaikhe chwng kuthumui salaikha parani borok rok, chwng to tabuk jora o borok rokno romjakma se nukya kho. Hwnkhe tabuk sok jora bono rok se romya wngkha kai tamo bomtwi khainai bui kharwi thangbai phuru da romnai. Borok to chaya khainai borok khai kalangwi kundi bono nogo tai tongliya. Hindi chwng bwrwi rok bachaui thana o gerep khainai. Chwng khanai nai laina khe chini, chwngno support khaikha chini elakar basi rok bo. Hindi ni thangkha er pore chwng thana thangwi kok saikha borok rok. Tamo sir norokni oro o chwng FIR khaima to 2 ki 3 din wngkha. Tamo wngwi norok todonto nai o borokno romya wngna nang jasai khai. Tai chwng khunju tai tai khwnao, kharwi thangjak baire rogo baksa khara naijak rok hinwi khwnao, tamni bagwi romya norok. Omo hai swngwi kha chwng. Swngwi ma ulo borok sao, "Are, nokni sakaino phacho romwi maya. Chwng bumung maya, bwsa maya." Bumung maya, bwsa maya, ja mani khe 3 din choli tongo, 2 ki 3 din norok tamungwi romwi maya, agi se maya chwng mani kha. Tamni romya norok. O kok saka borokno chwng khe ulo khai ang obo bo swngkha borokno, norok thangwi todonto da khaikha, Thaniel je hospital o kwlai tongmani, norokno oro thana o je FIR khaima tini bai 3 din choli tongo. Norok Na, tai kaisa darok ang bini bumung maya, abo Tiprasa, ang mobile o nukha puila je somoi. Nini suk Thaniel Debbarma, jephuru obo hai gothona wngwi nini nukhungo tun phai mani nwng nuruk tunnai rokno? Nurugo, nurugo. Khoro bwswk tun phai? Khoroksa no. Sabo abo? Ang sile sini rwkya, mwkhang nurukliya do. Hwnkhe bumung maya. I korno ang asugwi tongo doglamo. 11 Dugu rajak bwla. Bono kongsa hamya ha khe sorwi, ha khe hapaio. Hwnkhe phaikha, phaikha hwnkhe engte habwi bo thuma jaga komol dului gerok phaio. Hwnkhe nobar nangya aro fan kwrwi bwla, hwnkhe yanai ang thuma jaga thangkha tei kinaro. Hwnkhe rokokha, rokokha khe, mo tamjani kha lik lik se. Hwnkhe ang bono nori ri kha, nori khe nobar nangra tho hwnwi. Bini buphaiyung phaio, naising phaio. Hwnkhe do, o chakhulu, nini dada le tamjani wngkha ba, wng phaikha. Nwng ta sakho di do, nwma songno ta sakho di thugra to. Hwnwi samani, hwnkhe bo thangkha ta. No, ang aphuru wngkha bono saliya ta. Hwnkhe torkho di, tamjani wng phaikha hwnwi sakha. Hwnkhe phaikha hwnkhe bobo thangkha, hwnkhe buma bo ration o thangmani phaiya kho. A sini khe ang mokolo bobo, "No tamo, tamo ni?" Sawan talai. "Tamo sade?" Sawan talai. Waitham sakha. Hwnkhe lik lik. "Nwng tao saya khe buphuru nwng ano sana sa?" Hwnkhe sai se maliya. Hwnkhe haite haite khe hwnkhe gwdana rok bono se phaikha. Hwnkhe o bini gwdanani gonji rok haikhe tangnai ba kisi. O ma nwma kolomjak se bwlasa tamno se rwduk wngkho ri dulkho komol. Hinwi khulugwi haikhe ri hokha ang. Rohorkhai haikhe haikhe no nayokha bwsak rok. Hwnkhe yang haikhe naibai yang kisi. Gonji kisi ta. O tamo yang yung sibai kha tamo. Tamo do, o kha ta, no tamo. Hwnkhe nila, sai maliya ta. Hwnkhe haikhe haikhe no, hwnkhe bini sudro khuk chai naimani, hwnkhe yakung bwcham nugo. Hwnkhe mwswk. Hwnkhe oro bo thejak nugo. Hwnkhe agi o sipikha rok tabui thelai himla, hwnkhe abo se hwn tongo. Hwnkhe yang bo kwsa, oro bo kwsa. Hwnkhe abo to jai khailiya ang bo. O bini bwsak nugwi se, raphar pere nugwi se ang uanago. Hwnkhe tophano mo tamo, tamo no sai se maliya. Lengjak mamang, lengjak mamang. Kono jom maliya. Hwnkhe mo tamo, hwnkhe haite haite khe no buma phaikha ration ni. Khe phaikha hwnkhe, khom ma khe phaikha ta norok hwno. Phaikhe dogal maisunai nogo haphaikha. "E, nwng tamo tini horo nogo thuya sa?" Hwnwi khe siring siring. "Nwng biyang thang thuye, tamo wng, tamo wng?" hwnwi swngkha ta buma bo. Hwnkhe Bui bai da walai. Hwnkhe sabai, o ko kwthar bo tong. Abo bo hwnmani ma swng to se. Hwnkhe tei waisa swngkha. Hwnkhe ang thangwi swngwi nai, he, he, hwnwi hwno. O, hwnkhe bwsla kusui thangkha. Thangkhe aphuru malai buya. Hwnkhe bo phaikha. Hwnkhe ang nukha khe, oko longko tamo bumtisa ma tongo. Malai buya kho. Hwnkhe abo salsa kwsa thangkha. Kwsa aphuru khai malai phaikha. Ai malai kha wngkha khai wngkho aphuru khai nogo phaikha. Nogo phaikhe wngkho se hospital tangmani, hospital tangmani. Abo tabuk tam khaba. O ma a kwthar bo lengjak se hinwi sao. Baba ni kosma ta. Wngkho kwthar bo lengjak no bujak no bobo. Hwnkhe kailai logo logi no wngkho sok phaikha. Wngkho ko auto sok phaikha. Hwnkhe buma bo kani chumui phaikha. Hwnkhe ani korni ani borok sao tongmani chwla sa ani bwsla ta. Hwnkhe oro no. Hwnkhe tabuk tei masa tongo ani busuk no abo bo ayang daigini. Hwnkhe bo bai khe khoroktham kheno bwrwi kusu tongo. Hwnkhe abo hai se ko. Ga bisingni kokno ang papailiya aro taisingo. Hwnkhe sudro haikhe khonokbai kere kere. Tei mwtang sa hinwi haikhe khonogwi naipa wngkho bithi. Hwnkhe tophang jai khe taso bini a thumani gana ri rwkha. Gana bwrwi bwsani busukno orono. Hwnkhe nana nini ganani bithi rohola chair o achukjak. Hwnkhe tamsa naigira di bumtwi tamo. Hwnkhe, o ma, mo ba kolomni bithi mangse bwle, bithi bo mangse kaini kolomni mama. Hwnkhe tei kisa wngkho malis abo bo se chase. O ma, mola arni kisa arni kisa khe thumui se ang khe uansukha ta ani bwkhao. Nogo se mwtwi wng thaka hwnkhe, buphuru bo, bo rang gwnang bo twlang kha, buphuru bo boto bono dai ri hoka bithi ba, boto bini yago rijak boto daka hwnna uansukha ta, hwnkhe uansukha kha bithi no mankha khai bini gana nang regna o boni kusum nang phunugwi rikha ta. Agi rogo bo, o borok rok bai ba kunu rogo abo hai khe hor rogo nongkhorma rok berema rok to tong. Kwrwi. Thango haino kisa kisa berai phaiya khai malik phai khai nogo phaio mobile naio koro mangta thuwi ko tongta thangmani kwrwi. Wngkha dino khai wngkho bajon kisa kata kuti tolai magun thagun chalaijak kha phungkha bupha khai oh bajon din bai kisa nungna muchungjak nungnai ba kha ba. Ko wngkho adisa nawi borok bai kok salai salai nunglai khe chabai khe nunglai khe khai kuai bobo kuai chakha bwla. Kuai khoroksa chakha bo. Mo chakha hwnkhe wngkho tei khoroksa chawi thanani. Tei khoroksa chakha bo. No ta thuya da buma pha chwngno. No ta thuya diba? Hwnkhe thuo. Hwnkhe ang bo thui sinani. Hinwi thuwi roko phaikha bo. Hwnkhe roko khai bo time jani bo borok khobor khlai laikha. Bo bo jani nokho thangkha bo buma pha chwng sai mara twiya. Horono thango bo? Horono thango. Hwnkhe thangma hwnkha khai, iko taini no khai buma song bwcha khabla, dogo phiyok nai hinba kwrwi kho. Hwnkhe tabuk swk jora tei nwng tamo wngwi bujak, bo bahai khe bulai nwng saida mankha khe khwnakha? Abo bujakmani hwnkha khai, ang kha nwng sano muchungma ta. Bo bo thangkha, ang bo uansukjak liya thangkha ta, ang to kwlai thwinani thangya bwla ro. Bujakno ang tini bujakno hinwi sai maya bwle. Hwnkhe do twlang thangkha, bono twlangkha. Twlangmani ba, kaham kwrwng se khe kok bal ba se khe phelaina ba, ha? Bo khe tamoni, bo khe malai twi kok sai tongkha. O tai kwnwino khe bahai khe aro ba kwlangwi buri kha. Hwnkhe borok bwtharnani twlang maya da bo? Bwtharnani twlang khana bwle. Buma se bui, buma se bui borok kwthwi. O ama, o babu, chwng tai bachaliya, chwng bachir phai hinwi chiri khok lai khe bo. E aboni ko tabuk obika kabu bwslani bagwi. O babu, chwngno bachir phai di hinwi chiri khok lai khe, hwnkhe tai sai manangliya, nila rwmai kha ta. Nini mung khai? Ha? Nini mung khai? Manglikhi. Nwng tam kwlai bini? Sabo? Nwng? Ani busuk. Khorok bwswk tong nini busukni joma? Kwthar. Kwnwi, kwnwi. Kwnwi. O wngkho kwtharni busuk, wngkho bini bupha se ang suklaio. Thaniel pori ja tong, bo tabuk? Pori tongo taklai, sema kisa fail khaijakmani, tei kangnwi tongno taklai wngkho porikha rwui pass khaikha. Hambai. Acha Kwthar, je thangnaio norok je bwrwi malaina phaiwi bujakmani thik o jagao na? O jagao. Je aphuru norok bo jagani simi bui sui khaijak na phai? I jagani simi, aro simi no oro baki sokphaikha simi aro no bukha ta tar. Je oro norok bujakmani thik bo jaga phunukna? O jaga. Je norok pathai tongmani ta ulo. O jaga. O jaga na? Achukjak ma phaima ta. O jaga no. Tamo phano achukjak aphuru? Achukjak. Bajak bari khe? Ase. Wngkha achukjak, hwnkhe Thaniel khe ani bwskango. Bo bo ani bwskango, ano naisik achukjak. Ano naisik achukjak. Nono aphuru je bunai rok khe bo jaga tong, je norok achukmani yagulo? Aswk to semiya to yang gurijak nungnai. Gurijak. Gurijak. Bora aphuru o nok nok guriwi gurijak nungnai ta. Tini to Thaniel thwikha na. Hingke nwng bini bisingtwi le nwng tamo sana muchung, Thaniel tini thwipaikha je norokno bunai. Ha, bono bwswk jora twi nwng sasti rwna muchung? Je o swngcharni je raida mane bono tei rokya, yokya tei o wngkha ta case ni tei yokya tei khe phano sara jibon tonwi mankhe tei teibo se chao. Bo to ani logi thang bujaknai to bo thwis thwikha hwnkhe. Nwng to kunu thik kwrwi bo nini bo do, sak derajak nwng bo. Ha, nini bo kunu thik kwrwi. Mwtai rok bo hai ta khai chwng hai si. Norokno je, ino je buo koijona borok tongmani? Khoroktham. Khoroktham tongmani. O khoroktham bo wng to ma bai khe tabuk tongma. Bwskango salo to bo romjaknai hinwi chwng sai manwi tongo. Hwnkhe norokno aphuru tomo tomo bai manwi bai bukhana. Koijona borok no kaham khe bukhana norok? Joto da bukhana? Jotono bukhana. Jotono bukhana? Jotono bukhana. Nwng kha siliya ta na aphuru? Kha siliya. O thaio no bo da no, O thaio. O thaio bo da no. Tomo tomo bai bukha le nwng sai de mankha? Latha bai khe confirm bu. Confirm no na? Yagrok bai khe. Tini to Thaniel thwikha. Norokni je gotna wngmani o jaga no wngna? O jaga, o swkang mane bwthak rwmani ta. Norok no bathak rwo na? Bathak rwmani. Bathak rwma pore tamo khaikha o jaga o? Tamo khe borok o khoroksa chini scooty o kaphaikha, mane chalokma jaga kaphaikha ta. Hwnkhe khe chwng o jaga bo khe songkhe. O jaga o ayang na? O a je dol dol tongma jaga. Abai? Bai khe a jaga soi khe ta. Mane achukjak manwi khe ta. Or, o jaga ni kunu latha rok khojai buya na le nokno? Nukya. Kunu buya na latha rok khojai. O jaga ni bumang bumang lathi ayang tong thang. Ayang tlang khana. Mutui nyong na ta. Direct achukjak si manwi ta. Kwthar, nini dol to langma kwrwi kha. Ha. Nini bwkha bo tini tong. Ang bo a bunai rokno bo hai khe bunang, mane bujakma hai khe. Hano bu, hano ya thik se bana. Kono kok hokya. Swkang so bwrwi malni pai sobo? Da Sanjoy, da Sanjoy. Sanjoy. O Sanjoy ni bwrwi himi da phainai na Thaniel bo da bwrwi tong? Kwrwi, Thaniel ni bwrwi kwrwi. Bo bara phainai tong abo? Bini bwrwi ja. Kwrwi. Mai rok kwrwi na? Kwrwi. Hwnkhe to bo call khaikha mo jaga o. Nor khoroknwi no bujakha na? Nini khe a khunju rok dukhu mankha, rok dukhu mankha. Khikung rok dukhu mankha. Ma khikung rok bo tam tam. Norok kwrwk kwrwk phailaimani khe nokol okol der thar phaibo. Puila naisik nang khe kwrwi. O jaga khe direct or bo khe sobo khe aswk naisik liya ta. Khe nini dol to tini kasto paimani yagulo se nono tini chwng oro twi kok swng tongo ha. Norokni o je bunai logi tongnai rok bwtwi bwtwi borok norok sida sinima? Kaisa babuni boyes tongo, hwnkhe tei khoroksa khe mwkhang to siniya, tabuk khe kuchuk kotorma. Kuchuk kotorma. Tei khoroksa khe norok je sai tongmani o jaga sat asto jona tongo. Abo twi khanai rok. Twi khanai rok. Twi khanai rok. Borok, borok bukha? Borok buya. Buya na? Khoroksa yang a bunai rok side khe khe, tei khoroksa twi khanai khe. Borok ni sori bwtwi, bwsa rok bwtwi? Ta kisa keram. Keram bai? Chandari gwnang. Chandari gwnang. Abo twi khanai. Twi khanai. Tei khoroksa mana khainai. Borok koijona? Khorok, khorok. Borok khoroktham, ayang tai bunai rok. Bunai rok khorok. Om bo jaga, bo jaga norok bujakha, bo thaio bujakha bo? O jaga no bujakha. Tar mane no oro soi sing bai khe dengi soi khe sai mali ang oro no bukha. O para no tamo? Mode. Sido civil tangko. Civil tangko mo. Civil. Civil para. Civil para. Norokno je twi kharmani norok oroni theke bui twlangjakmani yagulo. O jaga rok thangwi bui khe norok. Aro bo thangwi bukha. Bukha na? Mane ang sisa o lengo. Norokno sisa o tamo tamo bai bukha na? Latha bai, yak bai, saimaliya ta tawi latha bai khe kong. Latha bai bisi bukha ta. Daniel no khle buphang korma rok no, khe wa korma rok bai da bu. Ang saisi maliya. Saisi maliya na? Ang congestion thang ta na nang lengwi hai da na? Lengo sisa o, lengo sisa o tong ta. O jaga chwng finally do.